Along with Bengalaba, ROS simulation course can be chosen by it. Joro drawing visit a child with a sketch a bind of Pidravi, a hook. Joro 3D top of the features a bind of Joro. No, as a year. Joro kind of a but go, you like me, no? So we'll go point here. But go, you like me, no? How be your features, no? The only pure no? Okay, now by as well, Joro, the 3D model of Joro sketch go create, no? As well, Joro plane essentially depending on top right side of plane no? Sketch PVC, Joro Dima corner of the no? Joro Dima woman in the baby at the rubber, say that you know. Copy as we need Joro Dima, so what time machine be like no? 4 inch there. What am I is to be no? What will let us do the matter check custom? So the inch go you tie no? Inch grab saga the call you tie no? Copy 4 inch the corner 4 inch be like that. Copy the matter sketch got apply out. Let's roll the man another file. Should we add it? The one to the man original change like that. The add relation up here, no? Copy as a demand to sketch card. I may have it on it, you are fully defined with it. Should be around, no? Copy as a demand features take out execute pause bit go down, no? Copy demand general set the low time machine video. Line no? What debate you do line what you apply be it up to butters up to butters car balance raw the major to also be no? The conventional Salame PVC major the features take up to butters go Matwaga major the cook your motor could she be there about his reference take up play there was a reference on my main reference boy no I have a people lesson to know Dima couldn't a friend play sketch no time to the sketch table win no I don't know is this sketch no let me as a reference go to check here my plane is this coordinate what no Konica so 3D model robot model create load their camera the Konica AG no exist a coordinate no can exist radar remember so so mobile robot got together so forward go to all go mobile simulation about reverse to any area allocate G issue in the other repeated no Joro D is net them a below Yadalo, over Ubuntu by a channel ledger, you are the pioneer to have your modified below. No, I don't know to know what you're a who play no playing with you there. My first, you know, top playing on the first be like no, as a Jima playing to football, not around him, so dimension them up below, no. Okay, the matter is, 2 inch load type of line, no? Hope you ask a palace or Jodima origin top playing article, the alcohol. A good playing to put a tail like that, Aladima, the top playing a forma, allow a with us or 2 inch she a quality much or playing to Yalabi, to my play offset a polar outline, no? And a form of a time, no? Okay. What we're playing to put the Alabi playing one no? Imagine my video like no? How be your answer here? Playing one more, left click, sketch, no? How be answer here? Sketch there. Point to point, so no?
point ကဒီမှာ origin မှာပဲဆွဲလိုက်မယ် point ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီ okay ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ plane 1ပေါ်မှာနော်ဒီမှာ point တစ် point ရလာပြီအဲ့ဒါဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော် sketch ထွက်မယ် this sketch copy အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ top plane ကိုပြန်သွားမယ်နော် top plane ကို click sketch ပြင်တော့မယ်တူနော် shader ရမြင်တယ်လို့နော် okay ဒီမှာ center rectangle ဆွဲလိုက်မယ်ခုနတိုင်း dimension ပြင်မယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုရင်ဒီမှာနော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ top plane ကဒီကောင်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ခုန point ဆွဲလိုက်တဲ့ plane ကဒီကောင်နော်အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ features ကိုသွားမယ် extrude apply up to borders ကိုရွေးမယ်ပြီးရင်ဒီမှာနော်ဒီ student ပုံနေမှာကျွန်တော် click မယ်ပြီးရင်ဒီ point လိုဒီ sketch ကဒီ sketch ချက် 3D 2ကဒီ point အထိကိုလာတင်မယ်လို့ပြောတာเนาะအဲ့ဒါမှကျွန်တော်တို့ဒီမှာ draft ရွေးလို့ရတယ် degree ဆောင်းရတယ် tape ပါဆောင်းရမှာเนาะအောက်လာဝလာเนาะ okay copy ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုရင်တစ်ခုပြီးပြီနောက်တစ်ခုကup to surface ဟုတ်ပြီ up to surface ဆိုတာ surface ကျွန်တော်ဆွဲတဲ့စကက်ကတခြား 3D ပတ်ရဲ့ surface အထိဒုတင်မယ်လို့ပြောချင်တယ်เนาะအဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်တို့က reference 3D ပတ်တစ်ခုရှိရမယ်ကျွန်တော်ဒီကောင်ကိုပဲထားလိုက်မယ်เนาะပြီးတော့ plane 1ကိုဒီ reference နဲ့ plane ထပ်ရွှေ့လိုက်မယ် 2inch ထပ်ရွှေ့မယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ plane 2ရသွားပြီเนาะ okay plane ဒီမှာ circle တစ်ခုဆွဲမယ်เนาะဒီမှာဆွဲလိုက်ပြီဟုတ်ပြီ plane 2မှာ circle တစ်ခုဆွဲလိုက်တယ်ပြီးရင် extrude boss ကိုသွား up to surface ဒီ sketch ကဒီ 3D ပတ်ချက်ဒီ surface ထိတူတင်မယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းဒီအထိပေါ့နော်ဒီအထိပဲတင်လိုက်မယ်နော်ဟုတ်ပြီ okay အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာအဲ့ဒါမှလည်းကျွန်တော်တို့နော်ဒီမှာ drag outward inward outward နော်ဟုတ်ပြီလို့ပြောင်းလို့ရတယ်နော် okay ပြီးပြီဆိုရင်ဘာရှိသေးလဲဆိုတော့ offset from surface ဟုတ်ပြီ offset from surface ဆိုတော့ကကျွန်တော်တို့ဒီမှာပေါ့ surface ပါနော် reference surface တစ်ခုရှိရမယ် reference 3D ပတ်တဲ့ surface တစ်ခုရှိရမယ်နော် offset ဆိုတာရှိက sketch မှာပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော် offset ပြတာပေါ့နော်ဟုတ်ပြီဒီကောင်လေးကိုကျွန်တော်တို့ဆွဲကြည့်အောင်အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီကောင်ကိုထားတော့ဒီတိုင်းထားလိုက်မယ်နော် draft ကိုဖြုတ်လိုက်မယ် okay ဟုတ်ပြီကျွန်တော်ဒီမှာ right plane နော် right plane ကိုကျွန်တော်ရွှေ့လိုက်မယ်နော်ဒီမှာကျွန်တော်ဒီဘက်ကိုရွှေ့လိုက်မယ် flip offset 2inch 3inch လောက်ရွှေ့လိုက်မယ်နော်ဟုတ်ပြီ okay အဲဆိုရင်ဒီမှာကျွန်တော် plane 3ပေါ့နော် plane တစ်ခုရလာပြီအဲဒီမှာကျွန်တော် plane ကို sketch 2D sketch ကိုဆွဲလိုက်မယ်နော်အဲကောင်ကို sketch ပြီးရင် moment 2နော်ဟုတ်ပြီ center rectangle ကိုဆွဲမယ်ဒီမှာ center line ပြပေးရနော် okay center ဟုတ်ပြီဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ rectangle တစ်ခုရပြီပြီးရင် feature extrude offset from surface နော်ဒီမှာ surface
the surface summation, no? Be talk a little. Okay, yeah, Taga balance of your top view and GG. Dimano, Tigawa, the Betanian, the Sakati, Timajo, 2 time I sat there with you, Timajama, ha, you know. I had at this time about it until 0.1 inch, no? I'll then do a tattoo, Jimmy. Not in my heart, no? Rava offset cover as a majority surface yet a train bubble, no? No? Happy as what you want. So hard in it, he had it. Time machine 0.4 inch, no? But the cooker balance rock 10 features, 10 features of color line, no? Okay, help me. 10 feature ကို play လိုက်ရင်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ discuss ရဲ့ဒီဘက်မှာ2တခုထွက်လာတယ်နော်အဲ့2ရဲ့အထူကဒီမှာကျွန်တော် change လုပ်ရတယ် 0.1 inch 0.2 inch လို့ကြီးသွားပြီနော်အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီကျွန်တော်ခုန2တင်တဲ့ဒီ skirt က hollow box ကြီးဖြစ်သွားတယ်နော်ဒီမှာတစ်ချက်အမှန်ချင်းနဲ့ကြည့်အောင်Let's see no? Okay, that feature, no? Okay, the feature so not cool. Switch out, no? Down. Okay, the master. Rectangle feature is true. The master is choosing the rectangle at time to your 2 at twilight. I change my 10 feature line. So, yeah, 2 year rectangle, hold the box toသူရဲ့အထူးတစ်ခုတက်လာတယ်နော် 0.2 inch ပတ်မှာအထူးကဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ sweater skirt ရဲ့ outward မှာနော် inward ဖြစ်ချင်တဲ့အတွင်းဒီမှာဒီမြောက် clip ကိုချိန်လို့ရတယ်နော်ပြီးရင်ဒီ dimension ကိုလည်းချိန်လို့ရတယ်နော် No? Then we jump. Hoping not cook up. But I mean, let's talk. So, let's sketch step so like no. Some edible swimmer. Some rectangle double swimmer. Corner rectangle swimmer. P feature of the extrude. Hope you actually must arrange your select counter. Select counter about this row. So, 2 tension sketch go away. She will be there, no? Was it just someone will be there? Tina go up the outside, no? No? 2 tension sketch go away. Slam a bit or 2 10 no? Now by sketch in Yala, go to the movie Yala is me. General T H2 tell damage H2 formula pitted, you know. I tell my general select on here. She go be go to the engineer sketch go label, no? As we are, no? Okay,